Hola gente, el día de hoy estamos en Construye un barco para llegar al tesoro y les enseñaré 3 bugs para llegar al tesoro rápido. Chicos, tendrían que usarlos bien o si no saldrán disparados como yo XD también con el próximo. Bueno chicos, ahora con este no tienen que tener el cuerpo de cubo como el mío o si no no sale.
Bueno gente, espero que les haya gustado el vídeo del día de hoy. Si es así, que no se te olvide darle like al vídeo y suscribirse. Pero bueno, chau chau.